Out. Batang ni Chip, kuna ni Wilma. Pinatas ni Chip, ngem rumor ti saka na. Out ni Chip, kuna ni Biff. Rumor ti saka na, kuna ni Biff. Saan man, kuna ni Chip. When man, kuna ni Biff. Nagapad da Biff ken Chip. Inayaban ni Wilf ni Mrs. May. Saan mi ang makita ti grid? Kuna ni Wilma. Ay, kasjay. Kuna ni Mrs. May. Pininturan ni Mrs. May dayjay grid. Mabalin nga agpinta kayo dito'y unag. Kunana. Inbinta ni Wilf ti init. Nagpinta ni Biff iti pusa. Nagpinta ni Chip iti aso. Nagpinta ni Wilma iti insekto. Napintaan ti grid. Pinadas ni Mrs. May. Rimortisa ka ni Mrs. May, kuna ni Biff. Malas, Mrs. May, kuna ni Wilma. Kasapulan dagiti ubing ti baro agreed iti piko.